apana ivy'abandi, ntukavuga Yesu w'abandi. Igihe cyo kuvuga Yesu w'abandi cyaramaze kurenga, igihe cyo kuvuga Yesu wawe. Uko nuva hano ukagenda muri South Africa, nuva ngaho ukaja mu Bwongereza, nuva ngaho ukaja muri Cairo, nuva ngaho ukaja hehe, muzojana nabo bantu, uzogenda nka wewe. Ukwiye kugenda ushingira inaye Yesu wawe usi. Amen, amen. Mwige gushingira intahe uwo mwanya bose ikibazo kirabananira. Hari ibintu Yesu agiye gushiramo amakode, ariko modo pass ayihereze wewe. Mwakire modo pass y'Imana, mwakire modo pass y'Imana. Ugende ushinge boutique ahantu izindi z'abandi bose zashinzwe zigahomba, ariko wewe iyawe icemo. Ugende ushinge restaurant ahantu iz'abandi zanse, abantu bose bakugata ahantu, ntabwo bishoboka. Uje kurima ahantu abandi bose barima ibintu bikanka, ariko wewe uharime ivyo nyine baharimye, atana ifumbire ya fomi ushizemo, atana mase ushizemo, ibintu bizamuke, kuko waje guhindura ubwo butaka. Bwana Yesu asifiwe. Waje guhindura ubwo butaka. Mbabariye kumasobeka, nisegure kwanza. Uguma nsobeka sindaronka inyama agapanaro gafata ko neza. Yeah. Iguma igenda. Bwana sifiwe. Mwaba mwibaza ngo nibihere biriko biranja ho. Jedana araje gutera cyako. Nakubeshye cyako pastor ubwo ntiyagwaye ibihere. Kwa kumaduza agira. Amen. Yesu aragomba kuguhindura inyishu mu gisagara kitagira inyishu. Yesu aragomba kuguhindura umuti mu gisagara kitari umuti. Ibintu biragomba guhinduka iwawe ku buryo nawe ugira ubushobozi bwo guhindura ibintu. Ntabwo vyumvise ubusambuye. Haleluya. Imana yambwiye ngo abantu benshi muri mwebwe uyu mwaka wababereye umwaka w'inzitane, wababereye umwaka w'ibigeragezo, wababereye umwaka w'ibyago, wababereye umwaka wo guhomba, wababereye umwaka wo gutakaza cyane. Nibyo si mwese hari abandi byagenze neza, ariko igitigiri kinini 90% mwahuye n'intambara nyinshi. Umva icyo Imana rero yavuze, tugiye gusozera uyu mwaka ibintu byahindutse. Haleluya. Ibintu byahindutse. Petero Yesu aramubwira ngo haleluya. Petero Yesu aramubwira ngo ko wagize iryo hishurirwa, ko wagize iryo yerekwa Petero, Simoni nako, ko wagize iryo hishurirwa abandi batagize, ugiye uhindura izina uyu mwanya nyine umwivuga. Kuri karanga muntu byaciye bihinduka, kuri passport byaciye bihinduka. Reka ndababwira, ushobora kuja gusaba passport bakakwima visa bivanye n'izina. Mwari mubizi? Yo nanjye ndi hishurwa muronse. Ushobora kuja gusaba passport ahantu, visa ahantu muri ambassade bakayikwima, atari kubera ko batari kuyiguha, ariko mwisi y'imwemu izina ryawe sicyo nirigupermeta kwinjira mu ndege. Ariko Imana ari ikintu yambwiye ko aya masengesho y'uyu munsi wowe uza kugenda bakwita iyo nyene izina
abantu bakwita uko nyine witwa, ariko mu isi y'imwe uri Petero. Ikizabikwereka ni giki? Ni kubera ko ubu aho uzojya kudepoza ijya dosiye nyine wagiye kudepoza bakayigutera, uzogenda uyidepoze bayemere, batayemeye kubera ko hari ikindi kintu wahinduye. Ariko mu isi y'imwemu ntabwo ukiri wewe. My God, nukiri wewe. Reka mvugane n'abasore. Nimba hari umukobwa wareheje akakwanga, nimba ukimukunda, subirayo urabe, subirayo urabe, subirayo urabe. Haleluya. Aguheruka witwa Byatsi. Egara abantu bitwa ba Byatsi. Subirayo urabe, azokubona nk'umukobwa. None wahorahe? Nari muri zone de transformation. Ibintu byari ko birahinduka. Nari muri izine. Haleluya. Uzogende hajya muri Afritextile, binjiza ipampa ariko hagasohoka impuzu ifise amabara, ifise amarangi bashaka, kuko bayicishije mu ruganda. Imana yambariye ngo igomba ibacishe, ibacishe. Haleluya. Mwabakobwa uvuga ngo saa uyu munsi wava usubira muri miriwari wirara, uza gusanga atakiri wewe. Je ndiko ndavuga amakuru. Umusore akakuresha, yakuvugisha ukamenga aragusezeye, ibintu byahindutse. Imana yambariye ngo tugomba gusozera umwaka, ibintu byahindutse. Ahari amarira hari umunezero, ahari amarira hari umunezero, ahari ibitutsi hari kuvugwa neza. Nagira ntangaze 2025 hazoba amamariage menshi hano. Ntabwo ubyumvise, naho waba uri umushitsi waje hano, mariage wayijanye, akazi wakajanye, wenyemera ukazamura. Haleluya. Sema haleluya, sema haleluya. Ibintu byahindutse, ibintu byahindutse. Aho kuba hahindutse, aho kuryama hahindutse, inyambaro zahindutse, inyifato zahindutse. Loteketela nigihe mana we, ibintu biriko birinjira. Icyo narababwiye ngo basi byo kwinjira 0,5%. Sibyo nibwiye, nibyo nabwiwe. Sindiko ndababwira amakuru yanje, ndiko ndababwira amakuru natumwe. Ndi numwa y'Imana na mu gishingo cya Kristo, naratumwe. Hari icyo Imana yanumye. Mana yambwiye ngo ntangariza abarira, bigiye cyo kurira cyaheze. Dushobora kubivuga uko abantu bose bagahaguruka bagakobereza ariko batavyakiriye, ariko uvyakira biramuberako. Sema haleluya. Umva, imvura igiye kongera kugwa, igiye kongera kugwa mu gihugu cyari kimaze iminsi kitagwa mu imvura. Imvura igiye kongera kugwa. Rero narababwiye ngo biragoye ukuntu umuhanuzi yohagarara imbere y'abantu
mu gihe nk'iki ibintu byose biriko birazamuka, ubuzima buzimvye, ugira gutyo ukumva nyene inzu akudugirije ko mu mezi abiri, ko ndugirije ko mu kwezi guheze, bigenze gute gusuye kuduza ibe nje kukubwira ko ugiye kuronka inzu, ubuzima bwa gucanda utaronka n'ibihumbi 100 byo kuriya chambrette, biragoye kuvyumva. Haleluya. Nje nkakubwira ngo mu mezi abiri uzoba ukoze mariage, utagira sheri, utagira fiance. Nje nkakubwira ngo mu kwezi kumwe unushobora kuvyumva ukoresheje logique. Va muri logique cyo mu bitekerezo vy'Imana. Birashoboka afu. Ejo watonze hano utazi kuri mu kibira, ariko usohoka hano ikibira wagisohotsemo. Ni wari uzi kuri yo, ariko amakuru avuye ku Mana. Bazi Bibiliya iravuga ngo iyo atari umuhanuzi atawishurirwa guhari, abantu bagenda uko bashaka, bapfa nabi, ugapfira mu bukene utari gupfira mu bukene. Haleluya. Ari umumama ngaha yavuze ikintu numva ngize ubwo ngo Imana ishimwe ngo kubashitse ngaha ngo urugo rwanje pasteur yarusho, jewe nabaye umusekirite w'urugo rwiwe kugira sinzi nahaba, ariko yagize ukwizera yuko naho mba ndi mwijana mba ndi hari iwabo isimwe, ico natura gihindura ibintu hari iwabo. Hari abantu bafise ukwizera. Wanasifiwe. Muze mugira ukwizera kw'ijambo y'umukozi w'Imana. Na mukobwa wa Yesu hano yashinze nahe ukuntu yari amaze igihe kirekire atajya, mugabo tukatura ijambo hanyuma agafungura kugira nwa amata yayazanye muri biro. Mbona mwisakoshi akuyeyo ikanete. Ibi ni biki navyo? Mbaye n'amata mwene kuyanwera imbere yawe. Ndamunwesha makeya. Ndamubwira ati yandikinje kwa ngo ya ngo ndayanwera hayose. Vanga handa yamaze. Mbega nubura canwa amata. Haguruka uzamura ikiganza. Yagize ukize. Yanwa amata. Ngweri yabahenwa amata yiso, amata yiso yaraba. Oya ntayabaho ni soya, uzogwete nanyoye soya. Wanyoye amata. Amata. Insoya zibamwe amata. Uwa wanyoye insoya n'ubuyi bw'insoya. Amata ava mu nka. Giromere nk'abana barabaza ngo wanyoye amata ava he ngo kwikinga. Amata ava mu soya. Amata n'amata, isoya n'isoya. N'amata y'isoya nzona. Nina yanwa. Nina yamukanyoye isoya nzoga ko nyoye isoya. Nanyoye ubuyi bw'isoya. Tubesha ngo twahinguye amata. Hari ibindi bintu abatampera murabazi. Bahingura ngo bahinguye inyama. Ibintu bagafata inuzenye. Imyanana y'ibitoke. Ariko babihingura. Bakabihingura ngo n'inyama. Inyama nibaho hatabanjijwe kuva amaraso. Inyama kugira ibeho abanza kuva amaraso. Ngo yari inyama. Umwana nawe igito bagaca bamesha abana ngo akira inyama. Inyama. Ndafise umwana ujya mwana wanjye. Nahaba yahaze. Umweretse akanyama. Arakarenzako. Bwana sifiwe.
ibyo yakoze birahinduka, hari abo yagiriye neza birahinduka. Nanjye ndabahagaze hano imbere, hari byinshi yahinduye. Imana ifatika, vuga Imana nabonye. Haleluya. Sinduka neza nabibwiye cyangwa nabo ku mugoroba kugira jenshi kibucumbu, nababwiye ko nashize umunsi wa mbere kugira nshiki bucumbu. Nabibwiye mwebwe abo mu gitondo cyangwa ku mugoroba kugira nshike ibucumbura umunsi wa mbere nagurishije inifomu za kaki, yega zari za kaki zo muri bibiri, ndazigurisha. Haje twaba muri Orphelina, haza umusore umwe ava muri twebwe aracomoka zibucumbura, aje aza yambaye uturori atagaze, tumubonye uvuye muri presidence. Ubundi nubwo wisuzugura igihe cyose hagiye uduzi iwanyu bakubona nka boss. Tumubonye twaracanganikiwe, umwe ndabajyane nje kubera nitubwire itike, nitubwire ikintu na kimwe twikoze guco dufise, tujya turazijyana. Ahantu twaba muri Orphelina baraduha ama uniforme, ugasanga bagwaye uniforme zitatu, zimwe ukazibika.